Marten de Mûs rint bûtendoar. It is maitiid wurden. En dat kin Marten ek wol sjen. Der binne blomkes yn 'e tún en oan de beammen sitte wite katsjes. Mar it is noch net sa waarm. Dêrom hat er in breidene trui oan. Ik lykje wol in iisbear mei dy trui. Mar sa kin ik net kâld wurde. Marten sil nei it lân fan boer Sybesma. Hy hat dêr wat moais sjoen. In skiep mei twa lytse wite lamkes. Dy binne der noch mar krekt. Hoe soe it mei de lamkes wêze? Wa kribelt der oan myn poatsje? Marten fielt oan syn poatsje. Hea, wat is dat no? Wat hinget der oan 'e trui? It is in triedsje. It triedsje is net lang. Nee, it is koart. Mar dat duorret net lang mear. Marten lûkt deroan. Dat is moai. De tried wurdt langer. Hiel, hiel lang. No, sa is it wol genôch, tried. No moatst mar ophâlde. Mar it hâldt mar net op. De tried wurdt langer en langer en de trui fan Marten wurdt koarter en koarter. Aanst bliuwt der neat mear fan 'e trui oer. Sijke, it skiep, is nijsgjirrich. Se komt wat tichterby. De twa lamkes ek. Wat dochst no, Marten? Hast dyn hiele trui stikken makke. Domme mûs. Domme tried, dat silst bedoele. Dy tried dy wol mar net ophâlde. Wat moat ik no dwaan, Sijke? Sa wurdt myn búkje kâld. Marten sjocht nei Sijke. Sijke is net kâld. Nee, dy hat in lekkere waarme jas oan fan allegearre wollene kroltsjes. Ynienen wit Marten wat. Sijke, kin ik net in stikje fan dyn jas krije? Dan, dan breidzje ik dat om myn trui. Dat kin net, Marten. Do kinst mei myn wol noch net breidzje. Nee? Sijke hat gelyk. Earst moat ommers de wol fan har jas skjinmakke wurde. En fan dy skjinne wol wurde triedsjes makke. En dy triedsjes dy krije ek in kleur. Nee, Marten sil wat oars betinke moatte. Miskien moat er wol in nije trui breidzje. Oh, ik rin sa foar aap, Sijke. Wat moat ik dan dwaan? Ik wit wol wat, Marten. Ja? Kom mar mei. We geane nei de wolwinkel fan Minke Mûs. Ja. Minke Mûs hat in winkel fol mei wol. Wol yn alle kleuren. Reade, blauwe en giele wol, wite, swarte en griene wol. En Sijke docht de doar fan 'e winkel iepen. Marten en de twa lamkes dy komme efter har oan. Minke freget wat se ha wolle. Wy moatte wol ha foar in nije trui. Marten syn trui is ôfraffele. Mar, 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 wat moat ik mei dy wol, Sijke? Wat moat ik der mei? In nije trui breidzje fansels. Mar, mar, ik kin hielendal net breidzje. En, nee, ik hoech ek net in nije trui, hear. Ik doch dizze stikken der wol wer oan. Aanst dan, dan rin ik wol wer yn in t-shirtje. Mar Marten kin prate wat er wol, hy moat wol útsykje foar in nije trui. Hoe't it komt mei de trui fan Marten de Mûs, dat kinne jimme moarn sjen. No mar lekker koese en oant moarn!